Pandang sini. Hai. Hai. Halo semua. Kali ini saya mau pergi ke Kampung Tampasak Liwan. Ini jalan Tampasak Liwan, dia menunjukkan jalan Tampasak Liwan. Ada satu benda saya mau pergi ambil. Dan lepas tu, saya akan pergi ke pekan. Dan benda itu saya akan bawa pergi ke pekan. Dan saksikan video ini, apa reaksi mereka apabila saya gunakan benda itu untuk membeli keperluan saya. Dan untuk menuju ke Kampung Tampasak Liwan, saya perlu meniti jambatan gantung. Ini jambatan gantung paling best. Pertama kali saya meniti jambatan gantung seperti ini. Tiangnya diperbuat daripada edge bar yang bersaiz 8 inci kali 8 inci. Lihatlah ini. Dan lantainya diperbuat daripada walkwheel. Okey, saya akan pusingkan kamera. Tengok, ada lagi mini waterfall di sana. Ni, mini waterfall yang berada di Sungai Minanun. Okey, saya akan teruskan perjalanan saya untuk menuju ke Tampasak Liwan. Best lah ni jambatan gantung. Iri hati saya. Iri hati saya nampak ni jambatan gantung begini. Best oh. Uhuhu. Okey, saya akan teruskan perjalanan saya untuk menuju ke Tampasak Liwan. Okey, saya sudah sampai di mana saya mau pergi ambil tu benda. Inilah benda yang saya mau pergi ambil tu. Ini di rumah kawan. Mungkin kamu nampak ni saya makan, tapi ini sebenarnya workshop ni. Sesiapa yang mau minta modified kereta boleh datang di sini. Mereka pakar-pakar semua di sini. Dia sedang membaik pulih yang kereta yang dia modifiedkan ini, yang ada di belakang saya. Okey, ini bakul. Dan ini saya akan bawa pergi ke pekan nanti untuk membeli keperluan saya. Okey, saya akan pasangkan tali dulu. Wah, ini dia rolet liwawah ontok. Oh, dia tulisan dia kata, kapal terbang ini ada tulisan. Weh, susah mau pasang tali, oh. Sebab masih baru, masih fit, masih perawan. Ketat tau mau pasang tali. Masih perawan bah ini, geng. Okey, siapa yang berminat untuk meminta bikin bakul sikutan ini, berait, boleh berhubung dengan saya di bahagian komen. Kalau ada siapa yang berminat, sila beri komen di bahagian komen video ini. Tidak rugi mau minta bikin sama dia. Asal saya mau minta bikin ni bakul sikutan, mesti saya datang di sini. Masih fit bah, geng? Jari pun sakit tau, mau tekan-tekan. Tu dua orang kawan seniap saja. Diorang tidak mau kena rakam diorang punya suara. Beginilah keadaan kalau mau pasang tali, kalau masih fit. Masih perawan diorang bilang. Belum lagi kena rasmi. Nang ada yalah mau saya edit video di gulu di gabang ayo pun ti. Dia selesai. Ha? Selesai minum, kita ambil video. Ya lain nanti kena ayam saya ya lo dia. Oh. Ikut, ikut pakai ikut berarti nggak minum order, tidak order. Dia lah, lah sawakan tak? Tokodan padi penting amo. Padi mana? Mila padi mana aku tokodan na haba-haba. Kira aku na. Kalau tidak pandai pasang ni tali bakul siku tanah, sampai petang pun tidak dapat siap-siap juga. Kalau tidak pandai, kalau tiada asas. Maga-maga pernah tit warna barai ku kait warna barai ku suai tu irad ladi. Warna garitanga kalau bingkarap ku mimolid kuah. I spray cat. Depan aku, oh, tan ku mai talon. Kalau itu kan, apa, tambah kasiangan, na foto tengok lagi, basta kita. Ya, lagi lah, ba pinikiwan sian ku ti mula-mula nga sarende kila. Minang dua tu mana? Kiluang ka nagkila nga. Kiluang bad iriaman, kapal kapia ka kila. Kay nandi man aku weg tu, mada kiluang kang ku kila. Susah-susah mamatu lagi anak kapal kapia nga tahan mo tiga rara. Belum lagi berapa seimbang. Okey. Tengok. Sama rasmi. Cantik kau kan? Oh, cantik kan dia, ampai pagar ma dia nalawa dia kita nu. Tahu nu kau bakal ini taguis. Nah. Boleh sudah saya mau rasmi ni, besok pergi di kabun. Ani batit kuah kuai tali tagiwis. So, boleh banyak bagasan di nang kuai na kuah tadi bagasan tamat banyak ni burus pa dari ina. Oh, bukan namanya kurus ni. Apa betul ini bisa menerobok mati dia nak kapal. Harap-harap lah. Ha, awag-awagat lah kapal nga. Tahan, boy. Iti na pernah tinga pakai na pernah may talon nga. Man kuno lapat ag kulambu tiyo ti dia madap ni talon ang pasumpulan ko tulu hiti lah. Saya mau balut kulambu ba ini nanti. Jadi kalau saya mau pigi di hutan, kalau saya mau tidur di hutan malam, saya kasi masuk di kapala saya begini supaya nyamuk tidak pigi gigit saya punya kapala. Muka semua. Okey. Sudah selesai satu perkara. Okey, sekarang saya sudah sampai di pekan daerah Tambunan dan saya akan pergi menuju ke satu kedai. Saya akan tukar jenama line internet SIM card saya. Betul-betul saya sudah cukup bersabar dengan Maxis ini. Betul-betul saya tidak dapat bersabar lagi dengan sistem perkhidmatan serta layanan Maxis terhadap pelanggannya. Dan saya akan menuju ke satu kedai dan lepas ni saya akan pergi membeli keperluan saya di Sabindo. Okey, di sinilah kedai tempat saya mau beroperasi berkaitan dengan SIM card. Jangan kasi tengok muka semandak. Nanti kena rebut-rebut. Okey, sudah tiba masanya saya mau pigi beli keperluan saya sana Sabindo. Okey, saya akan bawa ni saya punya bakul sikutan untuk pergi beli barang. Kita tengok apa reaksi diorang. Mau daftar nama dulu sini. Saya mau pakai mask dulu. Best juga ni mini market Sabindo. Setiap masa ada music. Okey, saya mau beli bread dulu. Kelanta. Iya. Jangan takut ah, bukan kamu yang saya ambil. Gula, dorang sebelah mana gula? Oh, ada sana gula. Okey. Ini gula, gula pasir. Saya mau cari kopi lagi. Nah, minta sulit ya. Masuk video nanti. Nanti kamu tengok YouTube saya, ah. Oh. Ayo dulu. Mana tu kopi yang halus yang cap kapal terbang? Tuan. Yang kecil ada? Jadi yang sederhana besar kan? Habis. Habis. Cuma ada pun tinggal yang kasar tu. Tengok rajin ni Sumandak buat kerja. Pandang sini. Hai. Hai. Nanti kamu tengok. Okey, mungkin ni saja saya mau beli. Ada baja ikan kah satu karung? Hai, dulu mau dia, dia bilang mau sampai sudah besok-besok, dia bilang belum juga sampai. Tidak payah kasi masuk sini. Banyak sudah bakul plastik saya. Sama, kasi masuk sini. Kasi masuk sini. Lagi senang. Terus saya sikut. Ini pun kasi masuk juga sini. Berapa sama? Okey, saya bayar dulu. Ada lagi yang saya lupa, tisu. Itu tisu yang bergulung-gulung di mana? Ada yang satu-satu kah? Terus satu bundle. Alamak. Semua satu-satu bundle loh. Bah, YouTube. Ketawa dia orang. Ya, tiada tisu yang satu-satu gulung. Semua bundle. Sudah saya bagi kawan kamu. Siapa mau tinggal sekarang, Bang? Bagilah. Nah, tengok dulu sini. Hello. Mesti kasi masuk, Uncle. Banyak peminat YouTube pula sini. Ya, banyak peminat YouTube. Dan bagilah YouTube channel Uncle. Seterusnya. Nanti ya. Ya, ayo. Kamu buka bah channel kamu? Ya. Oh, iya, baik. Ada kertas-kertas, Jo. Ada kad, Jo. Wow, macam VIP pula sini saya rasa. Kamu type ni nah. Di Sungsang. Okey. Don't forget to subscribe. Ya, begitulah yang terbaik. Okey. Like semua video si Uncle. Inilah semua pekerja-pekerja Sub Meadow sini, semua ramah-ramah. Ya, kami semua peramah-peramah. Ya. Itulah sebab saya minat datang di sini. Wow. Semua peramah-peramah. Wah. Okey. Nanti kasi masuk semua anu ni nanti. Okey, semua. Jangan susah, jangan susah, jangan susah. Kalau saya tidak sempat proses ni video malam ni, mungkin besok. Oh, okey. Okey, ya? Okey. Okey, thank you. Okey. Apa jangan lupa, okey? Siapa nama lagi ya? Perkenalkan nama. Mana tahu ada yang ingin berkenalan. Oh, dia bilang sudah kawin, dia bilang takut kena urat. Okey, terima kasih ya. Okey. Begitulah reaksi mereka di sana. Malang ni sudah gelap bah. Okey, mau balik kampung sudah.